Naitong di ani video no pai sok jorak kaham ke katini norok ni bagai thuai jongo norok ni buskango rigana naithok tei tagai tongjak te norok naitong di first to last skit khayawi tinini o rigana ni bethai no lam soko poilao ani YouTube channel o naitong ni joto takte bukhuk chongno norok naitong di ke norok ko tini norok ni bagai tubi phaikya rigana naithok ka tagai tongjak ke abo belakino rigana naithok konorok yang nugui mankhana bethai rok obo ke gulab bethai ke norok obono nugui mankhana ko bethai belakino jik jik naithok ke norok obono bo tagai manai obo ke je takna kwrung rok kai norok ko nugui tongkhana gulab ta jobadang sini asung tokhabo ke to bang norok no gulab ni sajaka naina ji srai ke norok nugui tongkhana ani video ni bisingtui ani channel ni bisingtui khlainai ke norok obo origanai bo buni bisingtui rok origanai bethai bo nukhana ke norok haipono tini ani channel ni bisingtui origanai ni bethai no taisa srai ke norok kaham ka naina ji ke norok nugui mana ke norok tebo krungi tongdi ani channel bai ani video bai khai norok ni bagai khai tongo tubi tongo riganai naithok tei norok ni bagai bethai naithok tubi tongo ke norok nugui manai ani channel no norok subscribe khairokang asokno jotono.